Ааскьа ицәырҵыз акоронавирустә ҿкы ахкы омикрон, дельта аасҭа 70-нтә рыла еиҳа ирласны аларҵәара ҷыдарас иамоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара абна амцакра иаҿдырԥшуеит, аӡә иҟынтәи даҽаӡә иахь ирласны ииасуеит азы. Омикрон асимптомқәа иреиуоуп ахыхь, ахәда ахьаа, амца ашоура, аԥынҵа аихачра, амч акаԥсара, аха ари аштамм ахгара еиҳа имариоуп. Симптомс омикрон аштамм иамоу егьырҭ аштаммқәа иреиԥшуп, аха еиҳа ирмарианы ачымазцәа бжеиҳан еиҳа ирмарианы ирхыргоит, ауаа ршоура мышкы-ҩымш ихалоит, рхы ахьаа цәырҵуеит, рыхәда рыхьуеит, рԥынҵа ҟьаауеит, рыбӷа рыхьуеит. Аҳақьымцәа изларыԥхьаӡо ала, омикрон штамм илбааӡом арыԥҳақәа рахь, аӡәык-ҩыџьак рыда, уи еиҳарак еимҳәоит, рыхәда рыхьуеит, убас ауп ишиасуа. Аха ачымазцәа згәабзиара уаанӡагьы уашәшәыраз рзыҳәан ирԥырхагахар ҟалоит. Ковид 91 омикрон рыхьыр ауеит дельта захьӡу аштамм зхызгахьоу ауааԥсырагьы. Убри аҟнытә ковид хкык схызгахьеит, даҽак сыхьӡом ҳәа ауаҩы игәы ирҭынчыр ҟалаӡом, рҳәоит аҳақьымцәа. Дельта аштамм зхызгазгьы ачымазцәа омикрон аштамм ачымазара рызнарҵысыр ҟалоит, аха урҭ иаҳа имарианы ирхыргоит, избанзар, дара ргәабзиара зыхьчо ахәҭаҷқәа рымоуп, антитела захьӡу. Ҳара дҳамоуп ачымазаҩ, дельта аштамм ахҟьаны ачымазара ӷәӷәа зхызгаз, ҩымз рышьҭахь дычмазаҩхеит даҽазны, акоронавирусная инфекциа асимптомқәа лызцәырҵит, омикрон штамм иахҟьаны, аха лара лгәабзиара уашәшәыраӡам, илхылгоит, лԥынҵа ҟьаауеит, мышкы лшоура халеит, уаҳа ахьаа ҳәа акгьы лымаӡам. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы акоронавирус ҿкы зыхьуа рацәаҩызаргьы, ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа еиҳа иуадаҩхеит ҳәа узҳәаӡом. Избан акәзар, ковид 19 имариоу аформала изхызго зегьы аҩны ахәышәтәра иахысуеит. Омикрон ахаҭа акәзар, макьана аҵыхәтәанынӡа иҭҵааӡам. Омикрон штамм шаҟа аамҭа иалоузеи ауаҩцәа ҳәа азҵаара аҭак иаҳзыҟаҵаӡом, избанзар, макьана аҭҵаара иаҿуп. Абжеиҳан аҳақьымцәа ргәы иаанагоит, мчыбжьык ма жәамш рыла ауаҩцәа иалҵуеит ҳәа ари авирус. Аха уи макьана аҭҵаара иаҭахуп. Убри аҟынтә, макьана уаанӡа иҳамаз апротоколқәа ҳрықәныҟәароуп, 14 мшы зегьы иреиҵоу, 21 мшы зегьы иреиҳау ауаҩы аизолиациа дыҟазароуп, егьырҭ ауаажәлар идимыркырц ари ачымазара. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, алаҵа ҟазҵахьоу ауаҩы акоронавирустә ҿкы ахкы омикрон ихьыргьы имарианы ихигоит. Ахәышәтәырҭаҿы амедицинатә цхыраара иҭаххаӡом. Омикрон ахымҩаԥгашьала егьырҭ аштаммқәа излареиԥшым ыҟоуп. Омикрон штамм иаҳа ирыҿкуп ахәыҷқәа, аӡахқәа, уи адагьы 60 шықәса ихыҵхьоу ауаа. Уи иаҳа ирласны ичмазаҩхоит. Ԥасатәи аштаммқәа иҳамаз раҵкыс ахәыҷқәа рзыҳәан иаҳа иуашәшәыроуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ачымазара аҿкы ауааԥсыра рцәа иаламларц азы асабрадақәа ныҟәгалатәуп, асоциалтә дистанциа рыбжьазароуп, лассы-лассы анапыӡәӡәареи, мамзаргьы антисептик ала рыцқьареи хадоуп, алаҵа ҟаҵара акәзар, ихымԥадатәиуп ҳәа абжьгарақәа ҟарҵоит аҳақьымцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.